Hello, mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo lengc jeiv nyei duqv zipv norm รายการ daaih, duqv zipv mv deix waac fungx faaux naaiv YouTube daaih bun taux yietc zuangx lungh ndiev mienh muoz-doic mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx eix duqv zuqc jien muangx waac muangx gouv la'haaix wuov bieqc daaih lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc naaiv se bungx jiem-fin gorx yiem ngaanc Taiv deic deic-bung, yiem Hueic Hopv laangz gorngv daaih. Laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz-doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx waac muangx gouv oc. Lomh nzoih baengh orn nyei oc. Ih hnoi buangh nzunc jaax. Ih hnoi naaiv mbuo lamh mingh haic oc, ndoqc daaih aengx gorngv baan a'nziaauc waac, gorngv daaih guangc jienv naaiv, mbuo gox aqv. Gorngv hnangv hnoi benx haaix nyungc yaac maiv hiuv. Se daaih hnangv yie loc gorngv nor, maaih haaix nyungc gan jienv gorngv, gan jienv, maaih waac gan jienv gorngv. Zuqc njaaux fun-faqv, maaih haaix nyungc njaaux zuqc gan jienv njaaux. Ih hnoi nyanc hnaangx mv hiuv njang hnoi sic hnangv nor. Zuangx mienh gorx-youz gorngv haaix dauh yaac dongh diuh jauv nzauh, dongh diuh jauv. Gorngv wuov njien-youh dongh diuh jauv njien, gorngv wuov dorh nzauh fih hnangv nyei. Maengc nor mienh se daaih njien-youh, maengc mv benx mienh se daaih nzauh. Nzauh camv nzauh zoqc, meih nzauh yietc diuh jauv, yie nzauh yietc diuh jauv, mv fih hnangv, hnangv nor. Laengz zingh zungv gorx-youz. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv fiem caauv hnyangx oc. Ih hnoi naaiv norm 8 hlaax 15 hnoi yie gorngv aax mi'aqv. Nor ih hnoi naaiv bieqc 9 hlaax, ih hnoi 9 hlaax saeng-yietv. Ih hnoi naaiv 9 hlaax saeng-yietv nor, ih hnoi naaiv dengh hoix hnoi. Dengh hoix hnoi nor ninh sokv nor bih suc, bih suc norm sokv nor nongx nyei. Norm sokv nor gitv nyei, nongx nyei sokv. Se daaih mbuo gorngv deix a'nziaauc waac daaih, benx nongc se lomh nzoih nongc, mv benx nongc se daaih gorngv daaih guangc, yaac mv benx hnyouv. Da'hnangv yie gauh loc gorngv nor, mv zuqc njiec buonv. Mienh gox mienh yiem biauv lorz mv duqv nyungc zoux, guaih gorngv guangc jienv. Benx nongc deix daaih nongc, mv benx nongc deix se daaih gorngv waan nqoi hnangv nor. Jiez gorn naaiv yie gorngv taux, yie zipv zuqc mv dauh gorx, yie hnamv daaih naaiv ninh mv zoux gorx corc zoux youz. Ninh yiem naaiv Luangx Paa Mbaang naaiv oc, ninh heuc Dangc Saeng Zingh. Yie daaih nyiemc jienv zoux gorx aqv. Jiex daaih nor yie naaic buangh mienh muoz camv nyei, haaix norm guoqv nyei mienh muoz yaac buangh jiex camv nyei. Mv baac lorz mv duqv gorx. Mbuoqc laaix caangh jienv cuotv seix daaih, kungx maaih youz maaih muoc, mv maaih gorx mv maaih dorc. Nor ih zanc mv dauh Saeng Zingh gorx naaiv nor, yie hnamv daaih ninh zoux gorx yaac mv camv, yie zoux gorx yaac mv camv, yaac mv duqv buangh ninh caux ninh gorngv waac. Nor haiz ninh gorngv waac, o, gengh cong-mengh nyei mienh orqc. Ninh gorngv ninh mv duqv doqc sou nor, aengx maaih jangx-fim gorngv buoqv, gorngv loz-hnoi mbuo Iu-Mienh jiez gorn jauv, aengx maaih gorngv taux gorngv guoqv zaangc nyei doz-leiz, jien-fouv nyei deic-bung lungh ndiev naaic ninh haih nzaaux daaih gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic nyei, gengh yietc dauh cong-mengh nyei mienh. Hnangv nor, naaiv yie mv baac mv gaengh haiz jiex naaiv ninh gorngv guoqv zaangc gorngv zeix cuotv norm 千里烟万里烟 oc. Mbuo mienh โทรศัพท์ naaic mbuo mienh mv maaih waac. โทรศัพท์ naaic mbuo mienh janx nyei waac mv zeiz mbuo mienh waac. Naaiv yie gorngv ei wuov dauh gorx naaiv ninh gorngv naaiv, mbuo heuc 千里烟 aqv. Gorngv mienh naaic yie nor, mienh gorngv naaic gaax โทรศัพท์ naaic mienh waac hnangv nor gorngv, yie deix gorngv 千里烟, 万里烟 naaic mv zeiz 千里 lorqc. 万里烟, 千里 naaic ninh mingh gorngv waac mingh duqv naaiv 1000 กิโล jauv, 1000 leiz jauv. mbuanx li yienv naaic ninh mingh duqv gorngv yietc waanc, yietc waanc lo, yietc waanc leiz jauv naaic, yietc waanc leiz naaic mv baac hnangv ih zanc naaiv mingh Meiv Guoqv naaic i buo waanc leiz ninh zungv daaih gorngv duqv taux oc hnangv nor. Mv baac gorngv mbuanx li yienv daaih gauh horpc. Dieh hnoi mbuo mienh muoz oc, puix faqv mienh ganh mbuo norm โทรศัพท์ naaic mienh waac nyungc naaiv mbuo heuc mbuo mbuanx li yienv. Mv dauh gorx yiem naaiv Liaauc Guoqv deic-bung, yiem naaiv Luangx Paa Mbaang deic-bung. Gorngv nyei daaih nyei jauv yie muangx daaih benx nongc. Yie se daaih aengx douc daaih bun mienh muoz doic muangx. Naaiv dauh saeng-zingh gorx, dangc saeng-zingh gorx. Laengz zingh ninh camv. Maaih norm ga'naaiv daaih oc, maanc horngh lungh ndiev mbuo Taiv Guoqv, mv gorngv haaix norm guoqv, mbuo Iu-Mienh yiem njiec haaix norm ziouc fouv yaac duqv buatc. Ndongc haaix butv zoih butv zieqv nyei mienh mbuo yaac duqv hiuv. Ndongc haaix gorngv ziangh duqv cong-mengh lienh liz mbuo yaac duqv bei hnangv nor. Bangc duqv zuqc camv daic norm gorngv waac ga'naaiv naaiv. Naaiv gengh se maaih lamh nongc camv nyei. Cie njiec gorngv mbuo mienh aeqv, mbuo buatc mienh mv buatc hnyouv. Mbuo mienh minc, hmien minc aeqv, dauh dauh fih hnangv. Fiem-jei eix leiz gu'nyuoz hnyouv mv doix-dongh, mv fih hnangv. Mbuo mienh naaiv hnangv nor. 10 dauh mienh maaih 10 diuc laangh fim, 100 dauh mienh maaih 100 diuc eix leiz hnangv nor. Meih yaac mv doix yie, yie mv doix meih. Hnangv nor se daaih gorngv baeng mingh ciev nzuonx, laanh eix laanh, laanh ziouc laanh, cingx daaih juangc duqv yietc norm biauv njiec. Gorngv cai-doix nyei jauv yaac daaih dongh nor. Meih yietc dauh die, yie yietc dauh maa. Meih yietc fingx mienh, yie yietc fingx mienh. Hnyouv mv doix-dongh oc, dorh daaih gapv jienv. Gorngv ninh mbuo mungh mienh cing-suiv, gorngv biomv faatv daaih tengx gapv jienv. Mbuo zuqc meih ziouc deix yie, ziouc deix meih, cingx daaih yiem duqv njiec daaih. Mv baac mv zeiz hungh hec zoux oc. Gapv duqv njiec daaih nor, weic gorngv mv zeiz zaangc horngh yaac weic gorngv doix duqv deic-bung njiec. Hnangv nor, maaih mienh nor gorngv hmuangv doic yaac caux mv njiec, deic-bung yaac caux mv njiec, mv baac maaih nyei mbuo mienh mbuo se mv dengv mengh mv dengv fingx, se hnangv nor gorngv deix daaih. Mbuo mienh aeqv, nzueic a'mangc, jieqv baeqc hlang aiv naaic, mv zeiz nongc jienv naaic. Nongc jienv qiex daaih nongc norm laangh fim, nzuih baengx gorngv waac doix hnyouv hnangv nor. Gorngv duqv mingh hluotv duqv nzuonx. Mv zeiz gorngv gorngv daaih guangc, gorngv daaih naaic, yie gorngv duqv hnangv mienh gorngv mv duqv naaic, mv zeiz hnangv nor. Mbuo gorngv duqv mienh gorngv duqv, mienh gorngv duqv mbuo, mbuo gorngv duqv mienh hnangv nor. Baac hnangv nor mv gamh nziex aqv. Bieqc ziouc cuotv nquenc mingh haaix yaac mv zuqc nzauh heix. Gorngv beic ngorc beic nqaatv haaix nyungc aqv. Mienh gorngv biauv hepc naaic mv gamh nziex, gamh nziex hnyouv hepc oc. Biauv hepc naaic mbengx jienv yiem, yiem duqv nyei. Hnyouv hepc nor biauv ndongc haaix hlo yaac yiem mv njiec. Mbuo mienh hnangv nor. Jiex mingh maanc horngh maanc muotc gorngv laanh ei laanh juangc duqv nzengc. Se eix juangc jienv zoux, maaih nyanc maaih hopv juangc jienv nyanc, juangc jienv biauv yiem. Gorngv juangc mv duqv nyei jauv nor se maaih norm nyaanh beu. Nyaanh beu nor mbuo hnamv daaih mv zeiz oix nqox doic nor, se deic-bung mienh nor mv benx juangc. Nyaanh beu mv benx juangc. Aengx caux cai-doix jauv mv benx juangc. Hnangv nor, cai-doix jauv yaac hnamv daaih mv benx juangc. Nor, maaih mienh gorngv nongc i dauh auv, buo dauh auv maaih nyei. Yietc dauh auv longc i dauh nqox nor, haaix jaax mv buatc nor orqc. Norm lungh ndiev haaix jaax mv buatc nor, mienh bingx jienv longc mbuo mv hiuv, dongh yaangh dongh zuangx mv buatc. Mbuo hnamv deix ninh mbuo longc i dauh buo dauh naaic mv baac gorngv ninh a'ho gorngv ndongc haaix, nqox hnyouv naaic mv ndongc haaix lorqc. Se daaih zuqc zoux hnyouv puix. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh nor cuotv daaih lauh orqc, m'zeiz nzung naaic ninh mbuo cuotv daaih i hmuangv souv jienv wuov. Yie zanc mv nangc jangx aqv, ninh heuc Dangc Kaeqv Liemh nor fai nyungc orqc. Mienh gox mienh jangx mv duqv, yaac ninh tengx mienh duqv nzung. O, qiex youc kuh muangx orqc, gorngv nzung yaac gorngv duqv maaih yietv maaih nyeic, daaih yiem huaav Meiv Guoqv mienh orqc. Ninh gorngv taux tengx mienh duqv m'zeiz nzung dauh nzung ziouv naaic, mingh dorng jaa daaih nongc jienv. Gorngv buo biei hnyangx gu'nyuoz yaac mv maaih yietc dauh fu'jueiv, haih fungc zoux i hmuangv caa laangh daaih. Heuc ninh nqox mingh zoux laangh, mingh zoux laangh, mingh gan zuqc lorz zuqc mienh nyei gorngv ndoqc sieqv, mienh mv bungx. Heuc ninh nqox mingh zoux laangh, mingh zoux naaic buo hnyangx biei hnyangx laangh, cingx daaih yungz duqv fu'jueiv daaih dorh jienv nzuonx. Nzuonx daaih yietc zungv horpc fiem horpc eix nyei dorh. Naaiv ndaauv nyei orqc, ninh mbuo nyei naanc zingh naaic ndaauv nyei, mbuo yaac gorngv mv jomc lorqc. Gorngv taux beiv taux dien gorn hnangv, ninh nyei jauv naaic ndaauv nyei. Yie muangx dorng maiv lorqc, mbuo maiv ziangh hoc gorngv mv nzengc hnangv nor. Haiz maaih dauh nyei m'normh yie haiz dauh gorngv hnangv nor, hnyouv ndaauv duqv ndongc naaic. Bun ninh nyei nqox mingh zoux laangh, nzuonx daaih, dorh jienv auv-dorn nzuonx daaih, caux jienv juangc jienv dorh dorn dorh jueiv lomh nzoih longx hnyouv naaic, yie haiz maaih dauh. Aengx jiex daaih nor, dongh naaiv, dongh naaiv mungh hungx gih meic naaiv mv bei, yie mbuo mingh ndiev สุโขทัย, mingh huaav Mbanv Bo laangz. Yie mbuo bueix muonz naaic, Fuqv Linh mbuo nyei biauv, Fuqv Linh nyei biauv naaic yiem Mbanv Bo, ท่าแพ laangz naaic. Ih zanc ninh mbuo nyei fun-faqv yiem Ong-Cing Linh mbuo deix mv baac yiem nzuonx jiex Zingh Haiv bung haaix ndau haaix norm laangz beiv yie baac mv hiuv aqv, leih lauh mingh. Nor, yie mbuo bueix naaic Jiem Ciang Nyaanh nyei biauv naaic, Jiem Ciang Nyaanh naaic, ninh nyei auv, ninh m'sieqv dorn ndortv mi'aqv. Maaih ninh nyei laangh, ninh laangh naaic wuov Fuqv Linh orqc, heuc Fuqv Linh nor. Fuqv Linh naaic, ninh nyei laangh, ninh baac ziux laangh daaih ninh mv maaih dorn, ziux laangh daaih uix ninh yietc seix. Nor mbuo nor mbuo daaih mv hiuv duqv nyungc lorqc, ninh mv zeiz gorngv bun mbuo muangx lorqc. Yie caux wuov, ninh heuc Zoih Gueix orqc, loz-hnoi yie mbuo naaiv deic-bung nyei laangh ziouv Zoih Gueix. Zoih Gueix naaic ninh nyei fu'jueiv mbuox heuc San Zingh, yie mbuo nyei kaiv diex. Nor yie caux ninh, caux Jiem Orn mv bei, haaix dauh mv bei, mingh bueix naaic biauv, ninh gorngv taux bun Zoih Gueix muangx, gorngv taux ninh nyei seix zeiv, yungz dorng jaa daaih, nzunc hnoi mv haih maaih fu'jueiv. Za'gengh hnangv nor zoux nor, caux ninh auv caangh laangh daaih mingh lorz buatc dauh sieqv naaic, ziouc ninh mbuo ziouc mv bungx, mv kangv bungx orqc, ndoqc sieqv, mv kangv bungx, oix zuqc zoux laangh. Nor ninh caux ninh auv caangh laangh daaih zoux laangh oix zuqc zoux aqv nor se mingh zoux. I hmuangv gorngv ndortv ndoqv daaih, mingh zoux laangh, mingh caux dauh sieqv yiem. Ih zanc naaic ninh nyei deix muoz-doic naaic fun-faqv ih zanc zungv maaih yiem kuh nyanc nor, maaih wuov Kaeqv Meix mbuo, Kaeqv Meix, Luqc Meix mbuo, maaih Jouh Meix mbuo, Naix Meix mbuo deix naaic, dongh deix muoz-doic. Ninh gorngv ninh mingh naaic ninh se gorngv ninh ganh nziouc hmien maah orqc. Mingh yiem jienv gorngv sung daaih mingh zoux laangh. Yiem jienv maaih dauh dauh dorn, ninh ong-daa gorngv, nduqc dauh dorn hnangv, ninh mbuo zuqc tim ninh mbuo nguaaic jaa bung mienv. Yiem mingh yiem daaih aengx maaih nqa'haav dauh, jaax aengx dorn. Da'nyeic dauh dorn yungz daaih, ninh ong-daa gorngv benx yietc sung zoux, mv benx maeqv. Yaac mv haih fungc zoux, yaac mv duqv tim ninh mienv. Aengx yiem jienv mingh, yiem taux duqv buo dauh wuov dauh, duqv buo dauh dorn wuov dauh liuz, ninh ong-daa corngv maeqv bun ninh, ninh ong-daa gorngv hungh louh zaux nzoih aqv. Buo norm hungh louh zaux nzoih, yaac mv bun tim ninh nyei, ninh cingx daaih mv haih yiem. Ninh aengx daaih nqaang nzuonx mingh caux ninh loz-auv yiem. Yie haiz maaih dauh jiem-ciangx nyaanh gorngv bun yie mbuo muangx haiz hnangv nor. Mbuo yaac mv zeiz, maiv zeiz gorngv zunh mienz mengh dauh orqc. Se gorngv taux lungh ndiev mienh nyei hnyouv naaic, maaih jangv maaih hepc hnangv nor, gorngv beiv taux bun mienh camv muangx. Aeqv, mienh muoz-doic mbuo aengx haiz jiex gorngv maaih mienh aengx gauh jangv naaic, se daaih aengx gorngv daaih bun mienh muoz muangx hnangv nor. Jiex daaih, nor gorngv hnyouv hnoi naaiv yie zuqc gorngv, yie haiz gorngv diev naaiv mbuo mienh, mbuo mienh nyei fing, naaic fing naaic deix jauv naaic yie mv baac mv nangc hiuv aac. Fing naaic zinh ndaangc mbuo zuotc deix mienh gorngv daaih mv zien mv jaav nyei, mv hiuv duqv gengh zien hnangv nor mv hiuv. Mbuo mienh naaic maaih fing, ziux naaic maaih, ziux wuov gorngv daaih maaih camv nyungc fing aqv oc. Maaih nyungc naaic maaih naaiv 24 norm fing. Maaih gorngv fuc sin, yau sin, wuoh sin, deix fing naaic, mbuo hnamv daaih ninh gaeng fei gueix fing oc. Yietc hnyangx norm fing ziux, dih hnyangx wuov norm fing ziux, da'feix hnyangx wuov norm fing ziux, yietc zungv mingh taux naaic 24 norm fing. Janx-Kaeqv nyei leiz-fingx nor ninh mbuo gorngv, mv gorngv Janx-Kaeqv lorqc, gorngv naaic norm buonv sou nyei waac. Ninh gorngv naaic 24 norm fing naaic hnyangx-hnyangx buangh, mbuo hnyangx-hnyangx buangh, norm-norm zuqc fungx nor. Ih hnyangx mbuo duqv 25 hnyangx nor ganh norm fing, dih hnyangx 26 ganh norm fing, norm-norm zuqc fungx. Ninh maaih yietv maaih nyeic nyei mangc cuotv daaih gorngv, o, meih buangh zuqc norm fing nor, gorngv ih hnyangx naaiv zoux nyungc lorz nyanc lorz hopv, nyungc baav, norm baav fing yaac gorngv yaauc nyei, norm baav yaac gorngv haaix norm hlaax, haaix norm hlaax mingh haaix bung haaix louc, haih maaih zei maaih naanc mv duqv mingh. Ninh maaih porv-baeqc waac mbuox cing nyei. Liuz mbuox ziangx oc, gorngv mbuo fungx nor, mouz norm hlaax, mouz norm hnoi, aengx nongc ziex zanv dangx, aengx fungx mingh haaix bung. Fungx liuz nor, oix nongc dorn duqv dorn, nongc sieqv duqv sieqv, oix nongc jiem duqv jiem, oix nongc nyaanh duqv nyaanh nor. Ninh gorngv hnangv naaic fih nyouz. Yie mv baac mv haih fungx. Maaih mienh haih fungx nyei, yie mv zoux jiex, mv gaengh haih fungx. Liuz aengx maaih nyungc naaic, aengx maaih nyungc naaic ninh mbuo fei guix liuh linh fing fai haaix nyungc ga'naaiv naaic, ih yau liuz huoqv san horh daau nyungc naaic, yie maiv hiuv aqv. Naaic naaiv hnamv daaih mbuo ziux go yie muonz nongc nyei fing lorqc naaic, mbuo lorz hnoi zoux biauv dorng jaa nyei fing. Ninh gorngv, Yic yau liuz huoqv san horh daau, sux saah gongx uv ziqc sin luqc pu muc cic gorqv-giv. Zinh ndaangc hngongx hngongx, yie mbuo mv hiuv duqv haaix norm fing nongx nongx mv hiuv. Mingh naaic dauh ong, dauh ong gorngv, yie gorngv naaic gaax ninh gorqv-giv fing naaic haaix nyungc fing? Ninh gorngv mbuox yie, gorqv-giv fing naaic, naaic gorqv-zeic fing. Kuh jatv nyei, nqa'haav hnamv tong daaih, ninh gorqv-giv naaic ninh gorngv gorqv-zeic fing. Loz-hnoi ninh gorngv se naaic gorqv-giv fing naaic nongc duqv nyei, se mv benx lorqc. Benx nyei nor maah, yic yau liuz huoqv san horh daau naaic, deix daaih waaic nzengc aqv. Nongc duqv saah gongx ziqc sin nyienh zunh, buo norm fing hnangv. Wuov deix norm-norm hnoi buangh, mbuo ganh ginv nongc. Mbuo nongc nyei fing daaih maaih naaic, saah gongx fing, nyienh zunh fing, ziqc sin. Da'yietv hnangv nor mbuo lorz daaih puix mbuo nyei nongc nyei hnoi. Ni aengx jiex daaih, aengx jiex daaih mbuo gorngv zaangc weic orqc. Naaiv yiem mbuo loz-hnoi mienh ga'sie naaic mbuo zaangc weic fing nor, zaangc weic dongh dauh fing naaic. Nyungc naaic yie aengx mv hiuv naaic, ninh gorngv zaangc weic fing naaic se daaih mbuo jaax jouh yiem biauv dorngh tin dorngh deic ziouc wuonh zaux fing yaac nongc. Fiev sou fiev zuei wuonh dipc yaac oix zuqc nongc. Fiev gorngv jaax jouh sou yaac oix zuqc nongc. Deix fing naaic, gorngv Da'yietv weic ทำลอง fing wuov, dongh nyungc fing naaic. Da'yietv weic ทำลอง fing, da'nyeic weic nqih muonh, da'faam weic loz nzangh, da'feix weic wuonh hnyouv, da'hmz aqv, wuov uv hnyouv fing, da'luoqc aqv, porv guonx fai, da'cietv porv guonx, da'hmz lamh zamx fing, da'luoqc uv hnyouv, da'cietv porv guonx fing oc. Nyungc naaic, gorngv zaangc weic dongh dauh fing nor, haiz ninh mbuo gorngv ziuc wuonh zaaux fing jaaix jiouh, haiz ninh mbuo zaaux fing naaic dongh deix oc, ninh gorngv zaangc weic fing. Ninh mbuo zaaux taux gorngv ninh mbuo nyei sipv mienv mienh nyei fing, gorngv ninh mbuo mv zaaux oc, liouh daaih ziux ninh seix naamh. Zaaux taux baengc mienh nyei fing yaac liouh daaih ziux baengc mienh nor. Haiz hnangv naaic gorngv aqv, mbuo yaac mv zeiz zuqc seix mienh, mv zeiz sipv mienv mienh, haiz mienh gorngv daaih mbuo mv baac hiuv duqv baav hnangv nor. Nyungc ninh mbuo gorngv zaangc weic fing. Liuz aengx jiex daaih, naaic mbuo mienh mouz dauh maaih wuov deix fing naaic, meih dongh mv norm hnyangx mienh yaac buangh zuqc mv norm fing, mv norm hnyangx mienh buangh zuqc mv norm fing naaic, mouz dauh maaih. Deix naaic ninh mbuo zaangc weic fing. Maaih mbuo buonv maengc fing. Buonv maengc fing naaic ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zanc zinh wuov nyungc wuov, haaix dauh haiz leih mv nangc go. Buonv maengc fing naaic, ninh mbuo zaaux nor, ninh mbuo zaaux taux gorngv mouz nyienh oc, zuangx weic dangh saeng buonv maengc seng kuon, zaaux taux saeng naamh zaaux saang nyeiz hiuonx, saeng seix gaic nzienh ndietv siangx, zaaux ndoh fu-ci nyeiz sengx, zorng bien zorng nyeiz zorng zeic zih zong ndienv siangx, zaaux taux yaux waanc zih nyienh san bien zorqv youz li ndaauh ndienv siangx. Zaaux jiex fin-ziouv cingv daaih aengx daaih dungh deix. Cingv siangx dongh faang zeix naamh zeix nyeiz zeix cai zeix doix, wuov dangh saang buonv maengc seng kuon, ninh zong yietc zong yietv zong sic zong, zeix cai zeix doix zeix naanh zeix nyeiz cang saang buonv maengc seng kuon, dongh mbuo leih mv go nyei. Yie buatc aac, leih mv go deix jauv naaic doix peux deix baav hnangv. Mbuo gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nyei gan mbuo nyei buonv maengc fing daaih dungh naaic. Liuz, jang yie gorngv da'yietv weic da'nyeic weic naaic, mouz dauh maaih m'jangc m'sieqv maaih nzengc. Jiex daaih aengx maaih juangc soux. Juangc soux naaic, juangc soux naaic ziouc oix zuqc nongc nyei, mouz dauh maaih oix zuqc nongc. Naaiv ninh hnangv nor, yie gorngv, ninh mbuo gorngv hiuv nyei mienh mv qiemx muangx, mv qiemx mangc lorqc. Dongh ndau maaih yiemc, ndau mbu'ndongx hoc yiemc mienh, ninh mbuo oix hiuv nyei maaih deix yaac ninh mbuo maiv mienh gorngv. Mv hiuv duqv gorngv naaic mbuo nyei nza'hmien nyei jauv naaic ninh mbuo mv baac mv hiuv oc. Yie gorngv bun mbuo muangx. Dongh naaic juangc soux naaic, zeiv hnyangx mienh nor ninh benx hmz juangc mi'aqv. Da'faanh haaix nyungc zeiv nongx oc, hmz juangc mienh. Dangh mienh naaic mbuo, zuqc gan mbuo fiev zueih wuonh dipc, fiev sou lo haaix naaic, ninh mbuo naaic taux naaic nor, mbuo zuqc jangx jienv mbuo ganh. Zeiv hnyangx mienh naaiv hmz juangc mienh, cauv hnyangx mienh naaiv meic juangc mienh, yienh hnyangx mienh naaiv sien juangc mienh, mauz hnyangx naaiv youz juangc, zaanh hnyangx naaiv futv juangc, zeix hnyangx naaiv hoix juangc, hmz hnyangx naaiv zeiv juangc, meic hnyangx naaiv cauv juangc, sien hnyangx naaiv yienh juangc, youz hnyangx naaiv futv, youz hnyangx naaiv mauz juangc, futv hnyangx naaiv zaanh juangc, hoix hnyangx naaiv zeix juangc oc. Mbuo ganh jangx mbuo, mbuo haaix nyungc hnyangx? Mbuo hoix hnyangx mienh se hiuv duqv gorngv, ov, naaiv zeix juangc naaiv hnangv nor. Liuz, m'deix yaac gorqv-mienh maaih nzoih, m'jangc m'sieqv mouz dauh, ziux wuov nor, oix zuqc hiuv nyei. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv mbuo ninh saeng hnangv. Ninh saeng da'yietv jiex da'nyeic mbuo zaangc weic fing, da'faam gorngv dongh norm juang soux naaiv mbuo buangh zuqc haaix norm juang. Da'feix se gorngv maaih mbuo nyei gorngv buonv-maengc fing hnangv nor. Aengx jiex daaih dongh norm dorngx. Naaiv ninh mbuo, mbuo haaix dauh fiqv sou yaac gorngv, gorngv ninh bieqc taux baengc mienh nyei jauv orqc, tengx mienh ziux wuonh zaux fing, zoux zuiz wuonh dimc lorqc haaix. Ninh gorngv taux naaic taux gorngv mouv yinh, ninh gaeng sen yic mouv nienh mouv yuoqc mouv yic mouv sic, siang-suqc zong tien mouv dauh seng guon ziv ziaux, mouv weic seng guon ziv ziaux. M'deix naaic zuqc njiec orqc. Mouv dauh naaic se da'yietv weic, da'nyeic weic. Mouv weic naaic se duqv jang gorngv juang naaic, mouv jong naaic, mouv jong seng guon ziv ziaux. Haaix dauh yaac fiev gorngv taux naaic ninh gorngv da'giv weic seng guon ziv ziaux. Mbuo kungx gorngv, o, da'yietv weic se tamh lorngh seng guon ziv ziaux, siang-suqc zong tien beic dauh. Haaix dauh yaac buatc fiev naaic siang-suqc zong tien beic dauh. Ih zanc yie buatc mv zeiz sou cuotv daaih naaic ninh maaih, mv zeiz kungx beic dauh aqv. Mienh muoz-doic mbuo buatc jiex fai mv buatc jiex, yie gorngv deix bun mbuo muangx gaax. Naaic ninh longc naaiv gaengh japv. Yie gorngv bun mbuo muangx. Japv yietv, japv yietv siang-suqc zong tien dong dauh, beng deng siang-suqc zong tien naanh dauh, muh giz siang-suqc zong tien zong dauh, gaeng fiem siang-suqc zong tien si dauh, nyiemc gueix siang-suqc zong tien beic dauh. Mbuo jangx jienv norm dorngx naaic yie buatc naaic hnangv nor. Zinh ndaangc yie buatc mv buatc, zimh mv zuqc. Ih zanc yie buatc hnangv nor. Mbuo yiem njiec haaix norm guoqv zaangc nyei mienh mbuo juangc diuh jauv yangh la'guon nyei fun-faqv se gorngv daaih mangc gaax benx longc fai yaac yie mbuo ganh zimh mv zuqc hnangv mbuo deic-bung dih norm guoqv longc lauh, longc daaih lauh fai. Yie buatc daaih mv gaengh lauh, mv gaengh maaih ziex hnyangx hnangv nor. Gorngv dien, yietc nyungc gorngv dien bun mienh muoz-doic daaih caux jienv muangx. Jiex daaih nor yie lorz mv duqv nyungc gorngv orqc. Yie gorngv diqv dien nziaauc waac. Mienh, mienh maaih wuonh zaang, maaih gorngv cong-mengh, maaih qiex nongx. Mienh gorngv benx nzung, gorngv daaih nzung yaac kuh muangx, qiex yaac kuh muangx. Mbuo mienh naaiv maaih deix nzung mv ndongc haaix gorngv daaih mv ndongc kuh muangx, mv baac ninh mbuo qiex kuh muangx naaic, ninh zorng jienv nzueic mi'aqv, kuh muangx mi'aqv. Nor mbuo qiex yaac mv maaih, yaac mv haih benx cuotv nyungc nzung nor, guaih gorngv nziaauc. Gorngv daaih guangc jienv naaiv, gorngv guoqv zaangc zei maaih wanc leih nyinz. Haaix jangx yie gorngv mbuox mbuo wuov, wanc li yienv. Guoqv zaangc zei maaih wanc leih nyinz, jiepv zeih maaih nzaic duqv fangx buangh. Njang-laangc minc yuangh yaac duqv ginx. Maaih haaix nyinh wuonh doix mitc koi, maaih haaix nzaic zingh nzoih duqv hiuv. Yienh heiv dorh nzauh nzoih liangc bei, winx ziou nqaeqv fouv yaac mv nzauh heix, horqc yangc yaac mv bei laanh mbuox laanh. Nyetv leih koiv daaih douc duqv fienx, yiez leih koiv daaih yietv yangc cing. Wuic saaiv zih nyienh dorngx jiem buv, yaac wuic zih nyienh daav benx win. Korv-fiqv ziex dorh cuotv seix nziouv, daav dienx siouv gih cuotv duqv zaih. Gorngv duqv saaiv zih zeih yaac mv maaih jiouv, maaih nyinh maaih nyouh nziouv gaanv daaih koi. Jiem-dongh nyutc nyouh mbaih zoix weic, yietv nyienh jiex liuz nyeic nyienh buangh. Nyienh nyienh zingx beih mbiouh yaangh mietv, guei seix maanc nyienh nzoih yaac mv bei. Zunh mbuox Iu-Mienh nzoih fiou suonc, kuv louc koiv daaih, liouh hoz douh, haengh orqv cih nyienh, buangh ciouv nzaic, yie seix caux daaih, dorn seix nzauh, tin-ndiev nzaic zingh, noic faanh sux, yietv nyienh oix tingx, nyeic nyienh nzorng, gorqv-jaa siouv wuonv, gorqv-jaa nzaic, siouc hungh naamh nyouh zuangx baengh orn, ziuh ziuh duqv tingx, baengc liouh lunc, pong-youv en-zingh yaac bungx huaang, ziou leiz yaac mv buangh, nquenc yaac mv ginx, naamh bun nyou faqv yaac mv maaih buangh, maaih haaix nzaic zingh daav dienx mbuox, guoqv zaangc nyienh nyienh yietv yangh nzaaux, mouz nyienh duqv bei zinh hlo nzaic, ziex fuix zingx daaih orn lorqc jei, ninh loz zih nyienh corc yaac mv ginx, guoqv zaangc njien-youh corc yaac mv bei, sux yaac mv zienx, daic jaa zunv cov zuangx baengh orn. Nyienh nyouz liouh linh, naaiv waac liouh lunc, nziex maaih zieqc zuiz zuangx nyienh maanh. Kuv waac sux daaih nzoih daanh siux, ciouv waac bungx nqoi suiv torngx heuc, daic jaa njien-youh zuangx orn lorqc, njang fingx nzuonx ziux zuangx njien-youh. Nzengc hnoi daaih gorngv deix banh touh leiz-feix nyei waac. Jiex daaih oc, gorngv maaih mienh ih zanc naaiv maaih mienh cuotv daaih gorngv, gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic, gorngv daaih njaaux ganh nyei dorn-jueiv yaac benx, gorngv daaih deic-bung mienh nyei yaac bangc duqv zuqc yaac maaih. Mbuo mienh naaiv yie gorngv deix, mbuo ganh nyei ziangh hoc seix zeiv njaaux naamh njaaux nyouz, njaaux fun njaaux faqv nyei ziangh hoc yaac oix nzengc aqv. Ziangh horngh nyei daaih ziangh horngh mi'aqv, waaic nyei daaih waaic, gorngv mv taux aqv. Mbuo se gorngv taux nqa'haav hingv nyei, gorngv fun-faqv nyei jauv-louc. Maaih mienh dorh dorn dorh jueiv, ninh mbuo gorngv waac, dorn yaac, dorn-jueiv yaac hiuv duqv domh mienh nyei eix leiz, domh mienh oix zuqc hiuv duqv fu'jueiv nyei fiem-jei. Mbuo zoux domh mienh, mbuo zuqc gorngv mv benx nyei jauv naaic mbuo zuqc maaih nyei lorqc. Haaix dauh yaac maaih nyei, zuqc zoux mbueix deix, mv duqv bun ninh mbuo buatc, mv duqv bun ninh mbuo zuotc, mv zuqc gorngv beiv haaix nyungc. Beiv mbuo da'hauv oc, i hmuangv da'hauv nyei jauv naaic, mv baac mv jam benx nor mbuo daaih mv oix bun fu'jueiv buatc, mv oix bun fu'jueiv hiuv deix jauv naaic hnangv nor. Mbuo mv baac maaih ziangh hoc haih simv ndutv. Hnangv mienh gorngv nyaah caux mbietc, ninh zungv maaih ziangh hoc haih ngaatc jaax nyei, yietc zorng zaanv. Nduoh doic lapv jienv mv baac ninh haih maaih dorngx nqapv daaih, meih mbengx yie mbengx meih, haih mbengx duqv mbaaix nyei. Deix jauv naaic mv haih gorngv mv zienx aqv. Maaih mienh yungz duqv gorngv fu'jueiv i buo dauh biei dauh naaic, mv baac ninh hnyouv mv fih hnangv. Yietc dauh nyei eix ganh nyungc, yietc dauh eix ganh nyungc. Mbuo domh mienh oix zuqc zoux daaih puix ninh mbuo. Mv dauh naaiv oix zuqc gorngv nongx bun ninh, ninh se daaih muangx mbuo. Mv dauh naaiv oix zuqc gorngv ngaengc deix, haeqv deix ninh, ninh se ziangh horngh yaac maaih nyei. Yietv hlo deix daaih nor ninh mbuo ganh haih hnamv mi'aqv. Mv dungx faix ziangh hoc naaic mbuo oix zuqc cai duqv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih mienh, ninh mbuo njaaux dorn njaaux jueiv nor, ninh mbuo nyei mv hnangv mienh nyei ziangh horngh oc. Laangz zong mienh nyei, duqv baan fu'jueiv mienh nyei mingh doqc sou youc guai, hlo daaih haih mingh lorz nyanc lorz hopv, haih tongx nimc hiaaux laauh domh mienh hnamv diex hnamv maac hnamv muoz-doic. Nor ninh mbuo nyei mv hnangv, ninh mbuo nyei mv hnangv nor ninh mbuo youc longc mingh gorngv beiv oc. Mbuo naaic mv hnangv haaix buonc, haaix buonc mienh fu'jueiv wuov. Ninh mbuo fu'jueiv mv hnangv mbuo, mbuo naaic mv hnangv ninh mbuo ziangh horngh. Mbuo naaic haaix dorh fingx kouv qaqv lo haaix hnangv nor naaic nor. Fu'jueiv naaic maaih yiemc naaic ninh mbuo maiv oix. Mbuo gorngv nongx bun ninh mbuo naaic ninh mbuo zoux nongx bun mbuo nyei. Gorngv mbuo gorngv hnangv nor duqv mingh beiv naaiv beiv wuov naaic ninh mbuo maiv oix, mv horpc beiv. Mbuo njaaux mbuo zeiz daam mbuo nyei หน้าที่, daam mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei jaa-dingh nyei jauv njaaux. Gorngv nongx, gorngv yietc baan i baan, gorngv taux ninh mbuo bieqc hnyouv. Naaic maaih deix fu'jueiv naaic, ninh mv baac oix zoux ziangh horngh nyei lorqc, oix muangx meih gorngv nyei lorqc, meih duqv beiv naaiv beiv wuov naaic ninh zoux cuoqv meih aqv, nzunc naaic qiex jiez naaic. Ninh jaav zoux daux mbuo domh mienh, haaix nyungc mv benx ninh zoux haaix nyungc, haaix joux waac mv nzueic, ninh gorngv haaix joux waac hnangv nor. Se daaih gorqv-mienh, njaaux gorqv-mienh nyei, se daaih ziux gorqv-mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev njaaux. Meih nyei jaa-dingh caux yie nyei jaa-dingh mv haih fih hnangv hnangv nor. Se daaih gorngv deix daaih zoux zoux louz-louz nyei gorngv deix zitc zuiz mienh camv yaac maaih, hnangv nor yaac maaih. Daaih jiex daaih mbuo daaih weic mienh seix zaangc zoux haaix nyungc daaih se daaih oix zuqc zoux hnyouv nongx hnyouv suonc nyei jauv. Hnyouv beqv naaic ninh haih maaih mingh dorngc jauv, gorngv haih zoux cuotv sic, zoux nongx manc-manc hnamv, manc-manc zoux, manc-manc mv hiuv wuov naaic ninh mbuo hiuv nyei mienh manc-manc zoux. Ninh haih gorngv coux mouc haih zorqv zanv, ninh zuqc aqv. Hnangv nor, mbuo laanh mienh se daaih yiem laangz zong, mbuo daaih zuqc laanh bangc laanh, lomh nzoih njang hmien njang mueic, wuov maaih nyanc maaih hopv se lomh nzoih gorngv duqv hiuv. Maaih camv nyanc camv, maaih zoqc se lomh nzoih juangc jienv nyanc hnangv nor. Mbuo hinh si hnoi mbuo gorngv mbuo daaih mv haih bangc zuqc mienh, mbuo mv zoux hnyouv daaih an ndaangc, mv zoux nongx nyei jauv daaih an ndaangc, jiepv zeih maaih haaix nyungc daaih lorz mienh ziouc aqc mi'aqv. Waac beiv gorngv taux, mv gorngv mienh mv gorngv mienv orqc. Ninh mbuo gorngv wuov sou nyouz gorngv wuov, hienx sic buv siau hiaang, jiex sic bau fu jorc. Mienv naaic mv baac meih hienx sic hnoi meih oix zuqc buov deix hung bun ninh mbuo gorngv, seng-zong nzipc zouv jauv lauh lauh mbuo se gorngv, gorngv yietc hnyangx se daaih oix zuqc maaih nzutc baav ndaauh ninh mbuo zoux ziouv ong-taaix mbuo dongh mienh diex maac mienv la'haaix, mbuo mbeix buatc aqv fai hnangv nor la'haaix mbuo se daaih sipv deix ninh mbuo. Mbuo jiepv zeih, maaih zeih maaih naanc maaih haaix nyungc daaih, ninh mv baac haih tengx duqv mbuo hengx deix nyei. Daaih dongh mbuo yaangh mienh naaic, meih koi duqv maaih jauv naaic, taux ziangh hoc mienh daaih gan meih jauv yaangh. Meih mv koi duqv maaih jauv, mienh daaih mv maaih jauv, mienh daaih lorz mv buatc jauv yaangh. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, yie mbuo naaiv, gorngv njaaux duqv mienh daaih, yie mbuo ziangh horngh mv ziangh horngh yaac laangz zong mienh buatc hnangv, deic-bung mienh go mienh yaac mv buatc orqc. Se yie gorngv deix hnangv nor daaih bun mienh camv muangx nqa'haav hingv. Mienh gorngv dorh dorn dorh jueiv, haaix dauh yaac fih hnangv kouv, fih hnangv hnamv fu'jueiv, fih hnangv nyei. Yie nor, yietc seix mienh naaiv yie yietc liuz mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo sin-sei mv hnangv mienh, zoux hnyouv mv ndongc mienh. Mbuo hiuv duqv norm dorngx, mbuo oix zuqc nyiemc mau nyiemc suei mienh. Loz-hnoi mienh gorngv, gouv waac gorngv, nyiemc suei buo bouc yaac mv weih suei. Yie daaih kungx yietc liuz hnangv nor hnangv nor. Yie naaiv duqv naaiv aav lamh 80 aqv orqc. Yie caux mienh gorngv, yaac mv gorngv haaix dauh caux mienh gorngv ndau nqi nqaengv nqi nqaengv nyei, meih nuqv nyei hmien yie nuqv, meih hmien nzaeng jaax naaic mv maaih jiex orqc. Gaengh gorngv zaqc mv maaih jiex. Haiz oix hiuv, haiz duqv dauh daaih aengx gauh gox yie mbuo mv baan fai dongh yie mbuo mv baan. Gorngv bun mbuo deic-bung mienh muangx, dauh ong gorngv naaic zien fai jaav. Gorngv hnangv nor nzaeng jaax naaic mv maaih, gengh mv nzaeng jiex. Naaic dongh wuov gorngv deix baav nyienh nyouz orqc, daaih mv nangc horpc hnyouv nyei nor maaih nyei orqc, deix baav nyuoz. Hnangv nor, gorngv ndau hnangv mienh haiz nqi nqong, nqi nqong nyei, meih yietc congx yunh yie congx fai naaic, meih mv nangc duqv yie daic, yie mv nangc duqv meih daic nyungc. Yie daaih laengz hnyouv yaac laengz tuoqv, yie daaih maiv maaih norm dorngx aqv. Mbuo daaih laengz suei nzengc aqv. Mbuo daaih mv laengz hingh aqv. Haaix nyungc mbuo laengz suei. Hiuv duqv m'dauh mienh gorngv mv mangc faix mbuo, caux mbuo nziaauc, gorngv waac daaih lorz mbuo, mbuo yaac zuqc caux ninh gorngv nongx. Haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo se gorngv นับถือ ninh mbuo dongh wuov horngh mienh, dongh wuov baan mienh, dongh wuov yiemc mienh, caux mbuo ganh yiemc mienh aqv, mbuo yaac haiz muangx duqv hiuv nyei. Mbuo haiz gorngv mv bieqc buoqv mv bieqc noic, mbuo se daaih manc-manc gorngv qiex nqoi. Mv duqv gorngv caux mienh daav win daav wangv, mv duqv gorngv mingh mbuox mienh hnangv naaiv wuov, gorngv dauh mienh hnangv naaiv wuov mv yaauc, gorngv waac mv benx, mbuo mv duqv gorngv. Sou nyouz gorngv wuov, hienx sux morc guaanv, wuc sux zauv guei orqc. Dongh norm dorngx, mbuo mv duqv mingh gunv ninh mbuo. Mbuo goux ongx mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, goux ongx mbuo nyei ceix-juang naamh nyouz, naamh fun nyouz faqv. Gorngv doix duqv deic-bung mienh njiec nor, mbuo zoux ong gux mv baac ongx hnyouv camv nyei. Gorngv mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv, domh zinh nziouv hmuangx nyei ndau jaa-daauh horngz mueiz, hopv diuv nquin ndouv zinh, nzaeng jaax mborqv jaax. Haaix ndau gorngv mborqv jaax yaac maaih mbuo nyei buonc, mbuo nyei caux jienv nyei. Aav dangh mienh gorngv nzaanx baeqc kuv yaac, mbuo yaac oix zuqc caux jienv nyei naaic, mbuo mv baac hnyouv mv baengh orn hnangv nor. Nor se daaih oix zuqc lomh nzoih hnamv nongx, zoux nongx. Haaix diuh jauv njang, yangh haaix diuh jauv. Haaix joux waac nzueic, mbuo se dorh joux waac daaih buangh zingh, doic zingh gorx-youz. Hnangv nor mbuo lungh ndiev naaiv mbuo mv haih gorngv mv sienx aqv. Mbuo mienh maanh naaiv camv daic hnyouv yaac mv fih hnangv. Hnangv nor se daaih lorz mv duqv waac gorngv, gorngv diqv dien, yietc nzunc gorngv diqv dien. Buangh gitv zuangx ziuh lungh ndiev Iu-Mienh, yiem go yiem fatv, gorngv yiem mbong yaac nongx, yiem dongc zaangc nongx, lorz nyanc, zoux cun, zoux mouc, yaac maaih fioux yaac maaih siou, maaih nyanc yaac maaih hopv, zornc zinh seng-eix nyei mienh, jaa-daauh horngc mueiz bieqc ziuh cuotv nquenc, mingh yaac taux ziuh nzuonx taux fouv, mingh taux hiaang nzuonx taux oqv, zornc zinh seng-eix, zornc daaih maaih saiv maaih siou. Dauh gorngv mienh muoz doic, ziangh bienh leiz fingx, 12 fingx Iu-Mienh, dauh dauh njang hmien njang mueic, njang fing nzuonx ziux, wangc sokv nzuonx nzie, dauh dauh baengh orn. Bueix njiec se gorngv buatc nyaanh, nungx mueic se buatc jiem, mingh yaac duqv fuqv nzuonx duqv loqc. Buangh gitv yietc zuangx Iu-Mienh lomh nzoih baengh orn. Mienh gox mienh oc, gox daaih, oix gorngv nyei lorqc, oix gorngv camv nyei, lorz mv buatc jauv gorngv. Hnangv nor, naaiv se gorngv dien hnangv nor liuz aeqv, lomh nzoih zunv coqv laengz zingh yietc zuangx mienh muoz doic. Hnangv yie gorngv nor, domh mienh maaih fing ziux goux, fu'jueiv maaih waac-hungh buoqc mouh ziux goux, dauh dauh baengh orn. Zunv coqv laengz zingh hnangv nor oc.